kummei tuang the. Mei tuang mung raengc pana nai bammei hei, kathumhmei khou Phwamling khatni Pui swmei guay tang thuanc kumei tuang the. Nthanmei now suan khang rui twmei charen dharam suai ni the suai bammei hei, kalum bammei hei. Heikummei chu ka asuat panga manga haram khou ganai ganv thumh ma thu laatow kan the. Christian now suan khang hei ntumei rana da di, ngaymei nga khatna nai. Hei, arinzianmei Achana pu kai kakhwan, Ludia pu kai kakhwan tang gaymei kum ganv padeih thu ntumei rana de. Heikumna, heikummei tuang mung hei gaymei pang ra gay liangmei aniu Christian na kapaeng kazanc tu paeng dui ru lung bammei tang nganvna kawlou twna asei meic rammei khang thu kamnuhmei ganv swna nai bam e ti. Aniu thu kaipouc Ravguangc ryanzianlou puna tanuh mak ge twmei bam ni takai guang the. Neih kha kha how bam bammei nganv ta sini asei thu tingkum kathan tuang suaihiam swna aniu khat le khat zauc paan how chap bam hei kaipouc Ravguangc tuang zauzian the twmei hei ni kumna sandauhloumei tuang the. Kumna asei hei aka kakhwan khou ni, alu kalu pei hei ni, mpeyna kha suaimei de kumna sini kakuat naina kamei ruina heikumhmei tuang taanv na thu taanc patlou ni twmei kamei ni akhaengmei ni kazauhlouna bam bammei paan khou rui asei hei nzianmei chana puna pu tow pumna kabam du du thang bam bammei kaguay ta nganvna ka alu kalu pei ruina kamei ruina akhaengloumei paan khou rui the twmei ta ni kumna sandauhloumei tuang the. Kumna asei hei akai ka Dailuang rui kaimei Nguanmei kai the twlou twna, Nguanmei kai twmei thang rui kaimei khou ruina guanglou o twmei ni mbai ka kani tini tii kanmei tuang the. Kumna cho kakum kaganv tai bam ni sini takang guang ngam makmei, maansei rui nu sini gari rui tii tat ti mak nga, tai bammei azuh ni nai bam the. Asei guang bammei nunc hei ni guang mak nuh mak khe twmei, ntaw luai rap twna tat dat rap tw nimei tuang program khat khang tat dat nimei tuang azuh ni naina guang bammei tuang the. Kummei chetmei nunc tei ganlou lana, ana khang rui, ataw khang rui, ara suaina sa guang suailou ni twna guang bammei kaguayna ta ni thuanc kumei tuang the. Kumna meic guayna khou heikumhmei tuang kaipouc Ravguangc tuang suaihiam, neihla zaeng gaymei, panty lungsingmei, kummei khou gaychamv khou mbu kuna lukmei suam kan ni tho twmei hei abia khang duina na hei lakaeng ruina salouna luaimei khat kan ni the. Tini la kung a nai, mi tuang mata suan thau kan ni pui nai, kapu kadi kapui lai suan na ta rei. Rangbang kum kai thing nui phiak phay o dei pamziu na rei he. Sipui tuang guang ariu makhang suailou na hei. Sipui tuang guang ariu khwan thei, thingkuan riam phiak phay khwan na. Geginpu ram kam ku la he, nang rana nang lung sum ma bam khwan na dai apam ma lei he. Pang duan gay ku lou la he, ganv ma gay pou ta guang ariu zi e he. Ganv ma gay pou ta guang ariu khwan thei, tei nso nam thei na rei khwan na. Hei kum the. Hei hei. Kabah tei tin kumna salou ni e. Hei pang duan gay khou kulouna, hei kumhmei tuang bam khat the. Ringhpouc rui nang ta suaihiamlou pu diu o. Hana kumna huay naimei pui sw diu o. Rut kumna lungning ding ntimna lung o. Nang ta gangloumei pu zip ri zan mak ge. Nai la, la kata thuan o. Nang ta loupui bam tui Ringhpouc duanglou diu. Nai la, la kata thuan o. Nang ta gangloumei pu zip ri zan mak ge. Ringhpouc rui na nang ta ganglou pu diu o. Esther kumna ningtingmei pui sw diu o. Tabitha kum khalou thaymei pui sw o. Nang ta gangloumei pu zip ri zan mak ge. Nai la, la kata thuan o. Nang ta loupui bam tui Ringhpouc duanglou diu. Nai la, la kata thuan o. Nang ta gangloumei pu zip ri zan mak ge. Ringhpouc rui nang ta lam luailou pu diu o. Sara kum kaganv ta champouna lung o. Mary kum nchangmei pui swna lung o. Nang ta gangloumei pu zip ri zan mak ge. Nai la, la kata thuan o. Nang ta loupui bam tui Ringhpouc duanglou diu. Nai la, la kata thuan o. Nang ta gangloumei pu zip ri zan mak ge. Khatni kapaeng kazaeng nunc ruina, mi tuang mung khang rui twna kaniw tuang taanv tinmei azuh ta ganlouna, mi tuang suanliang kamei kaibangc lungc khou nangniw rui guang tangcloumei khang ta, mpeyna khang daina thuanc ku e twmei ta apaek nuna ti, sa towlou pui tuang the. Nangniw khang suaihiam ramh khatna si tiilou mak ge ti tingkauh thangc swan daihmei laa tow pung e twmei tei tithaylou tuang the. Na lat thu sa thu sa sui thay sang the ai. Ning papam ta sa khou sa pu arammei nunc guay thu thay ni thay bam tuang the. Mei saruang sara khou ni thow dingna sa thuayna tat kabam mak pi zaeng khou ruina sa ai thu kalingna samei ganv kailuang khou ni bam sui rilou mak khe. Church khou ni atuang phone khou ni baibaihmei kaza azuh khou apumh tat patna ai ta ni talou mak ti ding the. Kum e tiki nangniw kaguay ruina mi tuang mung khou guanglouna tina zaugayloumei, ramei tei tina thuanc riuloumei maansei kaguay ta chakhwang swlouna bammei ta nangniw ta mpeyna khang daina thuanc ku e. Ravguangc rui ni suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu twmei na ti salou pui tuang the. Khatni ai sei hei sa biuna ni sana bammei tuang ramh mak ge, kum tiki arup arianmei nangniw kaguay ni hei khang suang buna chabuan ri ngammei sw si ai khiulou mak ge. Chum the ai alau na swna, achai bung nunc nai, apuilau nunc naina, ai hei kanga liangna thu lungclou ti ding the kachakna, ana kaling din achai luna rui sa e. Sidaw ai ngai tana duak lana, matuan, nang thu aram pat tei tei, zip zu, zip zi, zi thaumei, tun gua tiki, charen ram aleng. Pikuan thu tan thu tan e ai kachangna. Kaneng lau la sa ni nai. Kum sw e kamei ki apui apu nang nai khang thu ai rap khat ni sin talou mak ge nang na. Ti tu ni kakhi kakhana nangniw arau manga azan sana ki thualiu ramei thei kalu pei tiki mei bam than se la gonmei na ni kau bam ni gay e zan tei sana kakhi gut pu. Ai bam puni bam mak puni aganv bam ni bam mak puni apou anei. Maansei lungc kadiangna bammei maansei kaguay rui riu chuina riulou pung e twmei ai khamhmei khou swna sakei saku. Mi lat bam ni hei salou pi tuang the, thun pu the. The na, katuang panty khou gaymei azu laatowna, nang hym lungcdawna, lungc tat puni the twmei lwm pi zaeng khou rui nang khou huayney the. Katuang panty hei nang khou kaluaina silou dat pi tuang the. Kamei rui lungc key nimei tuang duan kaguay khou Ravguangc nang rui suaihiamlou tho. Kandih ram tuang kage nai mak, nang tuang thanmei tuang latkaeng khou lungcking lungckiuna lung khang suaihiamloumei tuang suaihiam tei laatowna lungc tanmei sw di tho. Kaganv tanzianna kungna kadanna lungc tanmei pui sw di tho. Kaganv kai ringcruai kaguay khang gaengmei, neihlamei, sunzaengmei, phungc guangmei pui sw di tho. Kandih tuang gay makmei layna azuh khou ruina duak lana, panty lungsingna, Ravguangc nang ta thuanc kuna, Khristian gaymei pui akhat swna, kalatsa kalu swan khou rui, katuang taanv khou ruina, Ravguangc Bumaengh gayna kuammei, nang ram gay tei lungclianna lungmei pui sw ta kan di tho. Ravguangc nang rui suaihiamlou tho. Kumna lwmluan kaguay khou nang rui suaihiamloumei paan khou ruina lungsaeng lungcdaina, kaki kakai khou ningting takmei sa pat lana, Ravguangc nang tuang simrui tuang taanv khou gayna taanc ngammei, kandihmei tuang simrui, maansei tuang simrui tuang taanv khou buna taanc ngammei, kaki kakai khou ruina lungc pat lana, lungcna bammei, nang hymdawna bammei, kaikhunc swna lungc tat khang Ravguangc nang rui suaihiamlou tho twna kanei di tuang the. Kaganv sw nimei khou nang rui suaihiamlou tho. Nowpu kanei tuang nzianmei tei tintiplou tho. Khristian kaikhunc gaymei akhat swna lungc khang Ravguangc nang rui suaihiamlou tho twna kanei di tuang. Kamei rui mei tuang kaikhunc ti hei ganlouna tat patna bam sini, Ravguangc bamduhmei kaikhunhmei kaguay khou ni nang rui suaihiam bumei tei tiilou khang nang khou huayney di tuang the. Tatmei bammei khou Ravguangc nang rui suaihiamlou tho. Kaikhunc kathan swna lungc tat nimei pui khou hei, Ravguangc nang tuang zaucpaan gaymei rui kaganv kathik khou zauc keylou, zingmei gaanvmei, kaimei kumei, ramlam kathuic khou khat sini ganvlulou makna, zauclou tat tana suaihiamlou khang, mei kaguay hei ringcna bammei Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista zanc khou suaihiam nai bi tuang the. Amen. The, ai tei talou ni bi lang khou rui luai sini the. The, speaker ruina ringhmei tuang latkaeng khatni ringhmei tuang latkaeng le kazauna, aniu tuang napei pui khang ni katiulou kan the, ani tiilou kan the. Tei kaguayna ni swna bam kan the na ning the. Mi khou tei ai sa hap ta lak the, katuang ganv tei sichuina siloumei khang kani kamei tei ni thuanc ku pi tuang the. Kumna blessing hour ta ni lasuina laalou kan the, tau thu anu lu, lu gaymei lu akhat hei kingchamlou ta kho. Mi nunc guay tei kazanc swna sa patlou ni the. Hello, hello, check, hello. Hello, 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 check. Tina echo ti khat di za. Hello, hello, check, hello. Nang khui leila khou, nang khui cham cham khou, nang khui zin khou, gan gan nang khang khou. Guanglou, guanglou, sa khou, suan khou, latlou gaymei, sa suan ta lui tat tat khou. Khuang ra touna, lamlou rana, ei lung thu ta khou. Nang khui Kaniw guay zian thai khou, kai bammei hei khang rui. Lata. Asei, kai pui hei, kalung luan hei si se. Hei gay e ni. Ravguangc tuang suaihiam hei, kamei ni Ravguangc tuang hym khang, kham sw ta la khang, ta bammei khang e. Bammei guay ni, anu hei gay, hei gay hei, Ravguangc hym khang sinsw bam khou ni. Hei kai bam e, zauclou tu, sam tan sam riam, pui pu pou pei kaguay hei, guay lu guay reng, thau pei lana, maku cham bam e. Mei guay mei la khou, mei guay cham cham khou, mei guay zian thai khou, kai bammei khang rui. Lungtow Ravguangc ta ni thungc ku cham khou. Nowpei, nowpei, tu ta ni thungc ku khou. Kani apou swmei nai ta ni thungc ku the. Ai ta ni thungc ku the. Mei guay mei la khou, mei guay cham cham khou, mei guay zian thai khou, kai bammei khang rui. Hello, hello, hello. Guitar hei kani zip ram ni kazi tuang de. Guitar ni thau mak ram. Kai the thung thung the, ram thung ram thau kani ti ram thung the. Ganv akhang nu, tabui zai, tabui bangmei, tabui ngam naina chona khou hei, kakhanmei ruina bam ngam mak nang ta, guanglou o tingsaeng akhang. Kandih khou, mbaanv khou, machunmei nang de. ta kham ngam mak ge, ganv khat na dui sini. Sung bammei nang lung tei, alung khou dianlou.